And your eyes go clear, oh. Tell the person, eh. Tell the person, eh. Tell the person. No, sir. How far, my brother? As I dey, how I wan ask you. No vex. I no go take much of your time o. You know say for this estate, only you I dey follow wey dey dash you when dey pass here. Will you keep quiet? E get one of my boss wey dey do wedding next week. He wan come send small money for me, say make I go sew better clothes. Say no like the way I wear dey take the rest. Say him wedding no wan make I come like that. So I say I go ask you where the guys wear. Tailor wey dey sew this your cloth or designer wey dey sell this your cloth. I want this kind cloth. You go decide if na agbada, just say na agbada we go wear that day. Of course now. Eh, you go help me. I for give you the one wey dey sew for me, but I no go give you. I go give you the one wey dey trend now. Continue. New, the latest tailor in town. Because me, I be wan change my own. But na that guy, if that guy sew cloth for you, guy, anywhere wey you carry am enter, dem go confirm you. Him dey sew for Gucci King now. You know Gucci King? I know Gucci King na. Wey dey wear Gucci, wey dey snap for here, here, here. Yeah, na him dey sew. Wey everything make I come see for. Well, guy, e get the one, e even get the one wey him just sew for am now. I swear. But my brother, e dey cost small o, but he go give you wetin you want. I want that one. The one wey he say he sew for am. That one now, e be like say na only one this thing, one agbada and cap, 300,000. He shock you. Na only agbada and cap. Na latest fashion designer, but any cloth wey he sew for you, anywhere wey you wear am go, guy, you know wetin I mean? Dem go give you the chairman of the occasion. You be mumu. That one I want. That one I want the number. You give me number so na him go sew for me. I go give you the number. No be even only that one. If you sew finish, na security personnel na him go use deliver the cloth. You know? This man, this man. This guy here don 70 years old man. See wetin I be say make I go online, I go see am online. You go online, everything dey there. I for give you the number, but just go online, make you use your hands confirm am. Bros, thank you very much. I go check am online. No wahala. Wetin I use sew for? That one is sew for. Tell him. Tell the person, yeah.